Alum kơkuh bơni abih bang met wa, ih nao ƀuôn sang khăp ing. Tơlơi anai gơmơi kiăng brơi ih ƀuh rup kơ tơlơi phiăn kơdrăp kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta. Yua tơ anŭn ră anai ană Jrai pê ta hmâo yap rơma boh kual. Jrai, Êđê, Kơho, Sơtiêng, Sơdang, Yao. Lu tơpul Jrai ta. Yua ñu mơ̆ng anŭn lĕ lu lĕ, ñu hmâo kơdrăp ñu jing sa. Hơdai kơ tơm ñăm sel đôč. Yua anŭn met wa, kâo brơi ih ƀuh klă rup anai lĕ, ƀing thun đưm đă hlâo adih, wơ̆t yă met wa ñu dŭm thưr brơi thâo kơ ană ƀuôn sang ta lĕ, kơ ih lăng rup anai. Anai Ama Hiu, ñu dŏ pơ čar Mi adih, hmâo čut kơdrăp kơ rĭm blan, kiăng ngă pơdơr, anăm wơr ôh kơdrăp kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta. Jrai, kơdrăp Jrai mơ̆n. Êđê, kơdrăp Jrai Êđê mơ̆n, Bahnar, kơdrăp Bahnar mơ̆n. Anŭn ih lăng mă ƀơi sum ao ih thâo yơh. Anŭn tơlơi ih lăng ƀơi sum ao ih thâo hiư̆m pă lĕ. Ta thâo tui gah Tây Bắc tih lĕ, ñu hmâo kơdrăp ñu iâu dân tộc Hmông. Dân tộc Hmông ñu lu mơta, ñu iâu dân tộc Mông, dân tộc Mèo, dân tộc Tây, dân tộc Nùng. Ñu kiăng tui sum ao, ñu iâu anŭn Mông đen ta, ñu yua sum ao kơdrăp jŭ. Iâu Mông xanh, laih dơ̆ng Mông vàng, Mông kiăng tui bơnel ñu păn ƀơi tơkuai ñu iâu kơdrăp ñu anŭn. Anŭn kâo brơi tơ ih lăng rup kơ ană ƀuôn sang ta anŭn ƀing ană Jrai. Êđê, ñu kơdrăp ñu phara. Anŭn ñu kơdrăp anai lĕ, kơdrăp tŏ ñu hmâo ƀlak ƀơi tơdra anai lĕ. Kơdrăp anai lĕ jing kơdrăp kơ Êđê. Kơdrăp sum ao Jrai ta. Ƀơi sum ao kơdrăp anai lĕ ñu hmâo čuet anai lĕ, ñu iâu kơdrăp sum ao gah Bahnar. Ñu hmâo phara mơ̆n. Ƀơi kơdrăp anai ao prŏt prŏt anai kơt ñu iâu Yao. Anai anŭn Bahnar. Anŭn brơi ta ƀuh anŭn kơdrăp anai ta ƀuh lu ayŏng adơi anŭn arăng mă bruă mơ̆ng anai pơ anăp tui duah. Tui lăng kơ tơlơi phiăn kơ ană mơ̆ng tơña Dêga ta lĕ. Jrai, jring Jrai Êđê Bahnar ta lĕ ñu sa ñu phara. Ƀơi Yuan, Yuan hăng ta ñu djơ̆ mơ̆n, Yuan hăng ta ñu ƀu djơ̆ mơsĕ hăng kơdrăp kơ ană mơ̆ng tơña ta ôh, Dêga ta ôh. Yua anŭn mơi brơi ih lăng kơdrăp anai lĕ, anŭn ƀuh tơlơi phiăn anai lĕ, ta ƀu thâo lui ôh. Pă ih dŏ pơ Mi, ƀôdah dŏ pơ adih dŏ pơ anai. Kơdrăp ta ƀu thâo lui, čut sum ao kơdrăp ta anai yơh, arăng mă bruă arăng ruah tơpul, arăng yap tơ kơdrăp ta. Laih anăn, laih phung ta ƀu wơr. Yua anŭn ƀơi phung hăng anăn kơdrăp anai yơh, arăng jing ta jing hmâo tơlơi phiăn ta hmâo lŏn čar pô. Tơdah ta ƀu hmâo kơdrăp ôh, ƀu hmâo sum ao ôh, laih kơnơ̆ng ta kiăng ta krăng đĭ ƀu hmâo phara ôh. Ta jing, tơ yua kơdrăp arăng lĕ jing ta mơnuih arăng mơ̆n. Yua anŭn tơpul mơnuih lĕ ñu khŏm hmâo kơdrăp. Ta hơdip lŏn ala anŭn ƀu djơ̆ ta hơdip ta pơkah phung. Ƀu lui tơdruă ôh met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang. Ta hơdip lŏn ala anŭn lĕ brơi ta thâo krăn, čim brĭm gơ̆ lĕ hmâo hruh. Hơdăm gơ̆ hmâo măng. Hlô mơnơ̆ng gơ̆ hmâo biah kơdŏ mơ̆n. Yua anŭn ta hơnai hiư̆m pă lĕ, ta hăng Yuan lĕ ñu, lĕ ta hăng ñu lĕ ayŏng adơi. Hăng amĭ ƀă ñu lĕ ta. Anh em ruột thịt ñu lĕ kơ ta ƀu mơ̆. Samơ̆ biă mă ƀu djơ̆ tơ anŭn ôh. Ñu hăng ta lĕ, kơdrăp ta hăng ñu lĕ phara. Čam ñu kơdrăp Čam ñu mơ̆n. Dân tộc Kinh, ñu kơdrăp Kinh ñu mơ̆n, dân tộc Kinh ñu mơ̆n. Yua anŭn anai kơdrăp ană jing Jrai đơi anai, mơ̆ng tơña Dêga ta. Djăp tơpul, Jring, Jrai, Êđê, Bahnar, Kơho, Sơtiêng, Yao, jing ha sa anai, kơdrăp ta lĕ. Ñu plih mơ̆ hmâo đĭč đa hmâo, kơdrăp anai, anai gah Bahnar anai, kơdrăp anai, anai gah Yao anai, anai gah Jrai anai, anai gah Kơho anai, sum ao anai. Ih ƀuh anŭn kơdrăp brŭč brŭč anai. Ñu lu mơta sum ao, mơta yap mơnuih lĕ. Kiăng kơdrăp sum ao. Anai Jrai, anai Jrai, anai Jrai Phú Yên, anai iâu Jrai Phú Yên anai ñu hmâo ao Jrai sĕ anai ñu hmâo hrĕ kă dua gah anai Jrai gah Phú Yên anai mơi ta iâu kiăng lĕ phiăn lĕ, iâu lĕ Jrai Mthur. Đê Mthur ñu. Sum ao anai. Sum ao hmâo kơdrăp anai anai. Ăt hiam mơ̆n. Pơ anai dơ̆ng, sum ao anai lĕ anai Jrai, anai Mthur. Bĭt tơ ñu. Anai kơdrăp sum ao gah Mthur, đê Mthur anai. Met wa. Pơ ta lăng ta anŭn ta ƀuh. Pơ anai dơ̆ng. Pô čut ao mriah anai hiam Jrai mơ̆n ñu. Ñu Jrai anai Yuan pia anŭn mă. Dân tộc Mă ñu iâu anai. Anai ao mriah anai ñu hmâo kơdrăč tơ mă đuaĭ tiat anai nă, dân tộc Mă anai. Jrai kơ Mă anai. Mơnŭ ñu iâu Mă anŭn anai, Jrai anŭn. Anŭn lu tơpul, tui kơ ƀuh lăng rup anai nă, kơ lăng trang anai nă, trang kơ Viêm Pơtuôt. Ñu trang phŭn ñu. Anŭn kâo brơi ih ƀuh lăng, yua ñu anai dŏ djă lĕ kơdrăp kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta djăp tơpul mơnuih ñu hmâo hơdip rơma boh kual. Yuan pia năm tỉnh Tây Nguyên anŭn hmâo kơdrăp mơsĕ anai. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi anai ta hmâo wơr ôh, pă ih nao pă ta dŏ. Tơdah arăng mă bruă arăng kơ duah tơlơi hơdră, arăng yua kơdrăp anŭn mơ̆n. Kơ tơlơi ta thâo. Ta mơnuih anai Jrai bê ta, mơ̆ng tơña ƀuôn sang ta yua anŭn. Anŭn lu mơnuih ƀuôn sang ta, ta lĕ čăp sum ao Yuan anai yơh, ta ƀu kiăng sum ao ta. Tăp năng ta ƀu kiăng ta kơnung amĭ ta, ta mă hĭ kơnung Yuan yơh. Ƀu kiăng ta ih mă yơh, ñu ƀu kiăng ôh mĕt wa. Jrai lĕ arăng dưm tơlơi phiăn ta lĕ khŏm mă kơnung amĭ. Rơdêh kơ hmâo sô̆ mơ̆n. Mơnuih kơ hmâo kơnung, hmâo thŭn, hmâo anăn gơ̆. Pơ ta lĕ ƀu kiăng anăn ta kiăng, kiăng ta kơ nao pơ Mi ta tui lĕ dŏ pơ Mi ta lui pơ Mi, pap ñe mĕt wa. Ta ƀu găl mơ̆ kơ lĕ anŭn. Yua anŭn arăng tơña ih, ih mơnuih pă. Tơdah ta lĕ kâo mơnuih mơ̆ng Việt Nam, mơnuih Việt Nam dân tộc kơ̆t ih. Anŭn arăng tơña kơ pô anai yơh. Pơdah ta lĕ mă hĭ kơnung ama anai jing Yuan, jing kiăng ta kơnung Yuan anai jing. Anŭn anai ta arăng thâo ta lĕ jing mơnuih năng mơ̆ng tơña Dêga ta lĕ ta mă phung amĭ. Yua anŭn anai. Pơ lĕ ƀing Mi kơ lĕ ñu mă phung ama, Yuan kơ ñu mă phung ama mơ̆n. Pơ ta lĕ kơ ta lui hĭ phung amĭ ta nao mă phung ama ta jing phara ñu, jing arăng yap ta lĕ mơnuih arăng đôč. Ta mă phŭn akha ôh jing. Anŭn ñu yua truyền thống ta anŭn. Truyền thống ta, phong tục ta, tơlơi anŭn yôm arăng mă bruă kiăng pơtlaih kơ ƀuôn sang ta, arăng thâo. Jing ta mơnuih ñu yap hmâo phŭn akha. Anŭn anai trang Viêm Pơtuôt anai lĕ ta ƀuh ñu dưm anŭn anai djăp kơpul mơnuih, djăp kơdrăp, mĕt wa. Tui ih lăng mơ̆ng kŏ anai ih ƀuh lĕ, kâo brơi ih ƀuh rup anai. Pơ anai, anai kơ anai, ñu pia dân tộc Kinh anai, ñu sum ao ñu tê mơ̆n. Yuan pia ñu iâu áo dài. Kơdrăp ñu anai. Jrai Yuan anai. Dân tộc Kinh anai, dân tộc Kinh miền Bắc, miền Nam, ñu mbĭt anai ñu tơ ñu. Kơdrăp ñu. Yua anŭn sum ao anai anai. Ñu tơlơi ayun suang ñu lĕ. Phŭn dô tơ ñu, mrô sa anai, ñu yua anŭn muŏ čeo ñu. Muŏ čeo, muŏ čeo, muŏ lăng anai, tơ ñu anai. Bruă ñu anŭn. Bruă ƀing cải lương anai. Tơlơi phong tục ñu anŭn mĕt wa. Ih lăng ih kơdrăp Yuan anai anai. Ñu phara hăng pô, ñu kơdrăp ñu dlông lĕ ñu ngă bruă anai. Anai, kơdrăp anai mrâo đĭ kơdrăp ơi yă ñu đưm đĭ phara mơ̆n. Anai kơdrăp anai, anai kơdrăp anai ñu rơbdah ñu yua áo dài Hà Nội ñu anai phŭn akha ñu anai anai. Truyền thống ñu. Mơ̆ng pă truyền thống ñu rơbeh ih lăng mơ̆ng Trung Quốc ih thâo yơh. Anŭn phong tục tập quán ñu lĕ, sum ao ñu mơsĕ anai, ñu hmâo đon rơpuăn ñu mơ̆n ñu đĭ. Pơ anai jring jrê đe pơhna ta mơsĕ anai ñu djăp tơpul anai. Djăp tơpul yơh. Jring, Jrai, Đê, Kơhnar, Kơho, Stiêng, Mă, djăp yơh. Tơpul mơ̆n anai. Hmâo rơma tơpul. Yua anŭn yơh ta. Anŭn ta pơdah kơ lĕ mơi brơi tơ ih lăng kơdrăp anai lĕ ih ƀuh yơh. Kơ tơlơi kơ ană ƀuôn sang ta phŭn akha, ơi yă, mĕt wa, khŏm tuan dih, ta hmâo răk lui. Abih bang hơdră anai lĕ ta ƀuh kơ tơlơi anai. Yua dơ̆ng, hăng tơlơi anai lĕ jing arăng thâo krăn. Ta jing phŭn akha, phŭn. Arăng thâo ƀuh kơ amĭ ama ta, ơi yă ta. Ta jing pô phŭn ƀu lŏn. Yuan pia người dân bản địa. Người dân bản địa ƀu djơ̆ ôh arăng thâo ƀuh mơnuih ih dŏ ƀơi anŭn 100 thŭn hă. 200 thŭn hă, ƀôdah 40 thŭn hă, 50 thŭn hă. 500 thŭn hă, ih dŏ ƀơi lŏn tăp ngư anŭn lĕ ih lĕ. Ih jing mơnuih bản địa, ka ôh. Yua anŭn mă mơ̆ng anai pơ anăp. Arăng ruah kơdrăp, laih dơ̆ng arăng brơi phong tục tập quán ih, ih pơdah brơi kơ arăng. Yua anŭn mơ̆ng thế giới anŭn thường thường ñu iâu anŭn cồng chiêng UNESCO. Hiư̆m pă ih ƀuh Yuan ñu thâo tông chiêng, cồng chiêng UNESCO mơ̆ hă? Yua anŭn mĕt wa, Yuan đa ñu ƀu thâo ôh. Ih ƀuh ñu brơi tông chiêng đăm ka kra djơ̆ ia đăm ñu suang. Ñu ƀu djơ̆ tơ̆ hăng tơlơi phiăn Jrai ôh. Gơ̆t ñu suang tơ anŭn lĕ, ka kra djơ̆ ia ñu, ñu pia ñu iâu muŏ lăng ñu ñu đê. Yuan suang anai tơ Jrai ñu. Pơ Jrai tơ anai hiư̆m suang hiư̆m ƀă, suang wăt kiaŏ tơ hăng čuya čing. Yuan suang. Laih dơ̆ng djơ̆ hăng kơdrăp tơ mơ̆n. ƀing kơdrăp tha, mơduôn ñu mơdê mơ̆n, pơ ƀing kơdrăp hơđeh. Lĕ drăp ƀing truh hlăk ai ñu phara mơ̆n. Pơ čing anŭn mơsĕ mơ̆n, čing tha ñu mơdê mơ̆n. Čing ring lĕ čing phung dram dra, čing suang đuaĭ dar. Pơ čing tha lĕ ñu hmâo čing đuaĭ dar ôh ñu, ñu kơnơ̆ng čing anŭn hlâo kiaŏ tơi tlôn. Čing tha anŭn, tơi čing anai, čing ƀing dram dra anai. Čing ƀing hlăk ai anai. Pơ čing tha kơt, čing tha lĕ čing đĭ dŏ sang anai. Čing djai brŭ anai, ñu tŏng dŏ hơnih. Mơ̆ yua čing sar, čing anŭn ñu thâo đuaĭ hyu ñu, anai čing sar anai. Mĕt wa ơi yă tơdŏ ñu pơdah lĕ anai lĕ kiăng tơ ih ƀuh. Anai mĕt wa. Anai čing sar anai, čing dŏ hơnih đôč thâo đuaĭ dar ôh ñu tŏng ñu anai. Pơprŏng ñu anai. Ñu kơnơ̆ng mơ̆ năm boh đôč, ƀôdah 12 boh đôč čing ñu anai. Čing klâo boh đôč hmâo mơ̆n, čing klâo boh gah hmŭ. Jrai hmŭ dŏ djă lui. Čing gah klâo boh anŭn. Ñu mơnê, đah pơnê mơ̆ tŏng, đah kơi kăn tui tŏng lĕ mơ̆n. Yua anŭn mĕt wa. Mơ̆ brơi ih ƀuh lăng rup anai lĕ. Hăng tơlơi ta brơi, abih bang brơi ta thâo dơr glaĭ. Ta mơ̆ jing hmâo phŭn kha, ƀu djơ̆ ta hmâo phŭn kha ôh. Abih bang ơi yă mĕt wa khua mơduôn ta đưm đă ta hlâo dih, Yuan pia tổ tiên ta. Anŭn rơnŭk ta anai yơh, ta khŏm hơdơr, ta anăm wơr, ta anăm lui ôh kơ tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng wơ̆t kơdrăp sum yâo ao jăk ta lĕ, sum đe, ao đe, Jrai đe mơ̆n, ta sum ao ta čŭt. Pă ih nao, pă ih dŏ, ih čŭt sum ao ih, arăng thâo ih jing sa čô mơnuih hmâo phŭn ƀu lŏn. Ta ih nao pơ čar Mi mơ̆n, ih lui hĭ kơdrăp ih djơ̆ arăng Yuan pia anŭn lễ hội ih anŭn lĕ. Hrơi arăng iâu pơƀut, kiăng thâo kơpul mơnuih ih khŏm čŭt sum ao Jrai. Tah Jrai lĕ čŭt ao Jrai, Đê čŭt ao Đê, Kơho lĕ ñu čŭt ao Kơho ñu mơ̆n. Bơnông ñu čŭt ao Bơnông ñu mơ̆n. Anŭn kơ arăng thâo phân biệt ñu anŭn. Ô, anai jing mơnuih Jrai. Anai mơnuih Đê. Arăng ƀu kiăng hiăp hăng ih, arăng ƀuh sum ao ih čŭt anŭn arăng thâo yơh. Mơsĕ tui anŭn mĕt wa, mông anai hlâo abih mông laih, kâo bơni kơ abih bang mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing ih krăp lăng kơ mơi pơdah brơi kơ rup tơ ih ƀuh. Yuan mơnit anai kơ hmâo đĭ mông, hmâo đĭ rup ôh, jing kơ pơđung asăp anai lĕ brơi tơ ih ƀuh rup kơ tơlơi phiăn kơdrăp kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng rơnjan Dega ta. Bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing.